Ɣän nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal. Ɣän General Yaŋ Dɔw. Cä bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ko go̱o̱rä ɣöö bä ben bä kui̱dä bä lat kä ti ji̱ nɛn kä social media. Pandan ci riaak la lar kɛ wur mi yar kɛ wur ja̱ŋ. Go̱o̱rä ɣöö bä thok dä bä mat thi̱n. Bä yɛ bä lar, bä yɛ bä lar pek nan tɔ kɔn thi̱n. Division 20 biba. Wanɛ diaal kɔn a liŋ yɛn a thi̱n cä yɛ ner kɛ mal mɛ gɔaa lɔŋ kɛ thiaŋ wamɛ. Ɣän bä bä raar kä bä ruac kɛ kui̱ nɛn cia nɛn ni köpɛ cuɔth ca cuɔth ni köpɛ. Bä ruac kɛ caap ɛ nyɔk, caap köpɛ. An bä ruac kɛ ben ci ben kɛ kä rɛy kä köpɛ. Jɔkɛ ti kɛn kɔn nɔŋ raar kɛn. A kan wä rɛydiɛn go̱rɛ wä jɛn biak cia. Kuɔ bi nɛ kɔn bikɛ liɛŋ kɛ wä tɛ guam ican pek thi̱n mɛ ba raar kɛ jɛ. Bi ŋuandiɛn bɛ wä wä nan ci wä kɛ meeting thiaŋ kä Nebraska. Meeting ɛ dan ɛ ca lɛl kä wä mɔ Nebraska ca la ni gua lɔŋ nɛ kɔn. Ca nɛ jɛ nɛn. Ca nöŋ live thiaŋ kä ca nöŋ live sam piny ti kɔkiɛn. Ci kɔn diaal ɛ nɛn. Ci lo̱c kɔn tɛth ɛlɔŋ so tɔtɔ dɔŋ bɛ wa ŋuandiɛn nan bɛ wä guur ni riɛt kä. Gua̱a̱th nan bä wä thi̱n jɛn nɛn kɛ nhiam ba tuɔk kɛ ben kɛ nɛn cia nɛn i̱ köpɛ. Nɛn nan cia nɛn i̱ köpɛ kä waŋ ca waŋ ni jɛ. Ci tha̱a̱ŋ gan kɔn tin kɔn la ruac kä social media yɛn ciɛ ma̱a̱ rɔ̱ kɔ tin nan ti ci ti cäŋ. Cikɛ ruac thi̱n ca yɛ la̱t ti la thuɔ̱ɔ̱kiɛn. Köpɛ mi nɛn yɛn ca waŋ. Ciɛ waŋ gat ja̱a̱ni kɛnɛ gat tɛɛt tin kɔn tin bi dhɔran. Köpɛ ciɛ waŋ gat ja̱a̱ni kɛnɛ gat tɛɛt. Kɛ gat bulu ti kɔn jɛl kɛ kɛɛl. Köpɛ waŋ a gat köpɛ. Kä waŋ ca waŋ ni jɛ ca thuk ni ca kɛ lieny. Ca thuk ni ca kɛ lieny tɛkɛ thuk ni ti ca kuany. Tëë bi mac kulɛ wä lɛny kɛ mac thilɛ limit. Tɛkɛ thuk ni ca kuany ɛ kɛn ti go̱r kɛ ɣöö dee dä. Ɛ nɛy tëë kɔn tëë jil kɛɛl kɛ wur mi car kɛ kuëth nyalɛ wala nɛy tëë tɔt tëë kɔn ɛ ca rɔ kuany dɔɔr kɛɛl kɛ kuëth nyalɛ. So mi cikɛ cu ben rɛy rɛ̈ɛ̈ cikɛ ben ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Ca mac ca ben dɔp kä thuk ni tëë guɛc kɛ kɛn ɣöö dee waŋ. Kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa tɛmɛ la tekɛ kɔn bä kɔn ji̱ cieŋ. Yɛn ji̱ thiäkä ni wän mi lo̱k yɛ rɔɔdun. Ciɛ tɛmɛ te kamädun mi tekɛ mi ci yɛ no̱o̱ŋ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia nyinkun tekɛ yɛ bia kä cuɔl la cu raan tetdɛ. So ci kuëth nyal liaw wä ben kɛnɛ kɛnɛ kɛ tɔ̱tɔ̱. Plan nɛy tin kɔn lat kɛ thuɔ̱ɔ̱k, nɛy tin kɔn lat kɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛn ti jiök kɛ kuëth ji̱n gua̱ndirä kɛ kɛnɛ tɛ kɔn ɛ kɔn ɛ thuk ni kiɛn a waŋ. Cɛ jiɛn ala wä cikɛ wä kɛnɛ nɛɛkɛ kä ben ɛ wä ben ɛ kɛ rɛy ɛ kɔn ria̱a̱y. Ani ciaŋ ɛn thiaŋ a jɛ cä bä raar. Riey yɛ dan ɛ ci rɔɔdɛ jiɛc. Cɛ wä la wä cɛ dhɔr cɛ wä wil. But känɛ bɔk. Mëë ci nɛ kɔn a ŋa̱c yɛ canɛ kɛ la lär gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ ca jɔw ca liŋ thi̱n ɛ kɛn cikɛ jiɛɛr rɛɛk. Ci na rɔ̱diɛn woc rɛɛk. Kɛ ɣöö lo̱k kɛ jiɛ ɣöö jiɛn puɔ̱ny ni mi wee ben jɔɔ mi wee wä bo̱k. Thilɛ riɛk mi bɛl ɛ la̱t. Rɛɛk tëëkɛ GPS. La nyuuth ɛ jɛ wä raan ɛ tëë wi̱n ɛ koc jɛn la jäl kɛ drone. So mëë ci nɛ kɔn ɛ ŋal ŋa̱c ci nɛ kɔn rɔ̱diɛn rɔ̱kiɛn ŋal woc. A wanɔ mëë ci riey mëë cɛ wi̱en kä cɛ bo̱k cɛ kän kän ɛ bo̱k. Jɛn gua̱a̱k ɛ cu ɣɔw gat nyal lɛ̈w rɔɔdɛ cu yuɔr rɛy kɛ jɛ kɛ bakdɛ kɛ run waŋ. Gat nyal lɛ̈w yutdɛ rɔɔdɛ rɛy kɛ bakdɛ kɛ run waŋ. Ca lar ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱eŋ ni ciɛ nɛy ti kɔn nɛn nɛn kɛ gat nyal lɛ̈w kɛn gua̱a̱rdan ɛ bɛ bä ti thi̱n ɛ wa tɛt i̱ gi̱eŋ ni jɛn aŋuan. Rɛy rɛ̈ɛ̈k kä thuk kä Märkäth. A wa tɛt di gɛn jɛn aŋuan cäŋ ni cikɛ käŋ cop kä jɛn aŋ dhiec tɛt di gɛn jɛn aŋuan. Kä jal lɛ jäl kɛ gɛ jäl kɛ la wä jɛn pa̱nykiɛn wä kɛ kä thuŋni tëë kɔn tëë go̱r kɛ kɛn dhɔr däk a ji̱kɛ. Kɛ ɣöö tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn ɛ record kä kɔn kä kɔn ɛ tin nan diaal banɛ rɔɔdan tëë kɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ dhɔr däk a ji̱kɛ. Yɛ kɛ mi cia liɛŋ kä tha̱a̱ŋ gan kɔn. Känɛ ni ben ɛ kumɛ la wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ dhɔr bɛ dä. Känɛ ni ka̱a̱c thi̱n mi tëëkɛ däk kɛ jɛ bɛ kulɛ däk kɛ jɔak. But ci gat nyal lɛw cɛ na mɔ cɛ lat kɛ nyir kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kɛn a nɛy tin kɔn a guiy ɛ thuŋnikiɛn cu mac rɔɔdɛ cu wä nyɔk kɛ mɛr räthɛ. Dukani tin gɔw tin ca lat kä köpɛ ca lat ni kɛ lany ni kä köpɛ ca thɛr bɛ ca lat ca lany ca dak kɛ lany ni. Dukani tin gɔw tin kɔn tin la tin ca lat kä köpɛ. Ci gat nyal lɛw bi lieu kɛnɛ nɛɛkɛ. Tëë kɔn tëë ca moc kɛ mäc ɛ wur jäŋä cikɛ wä. Nɛy ti̱ti̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Min bä kulɛ lar jɛ nɔ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛn tɛ̈r kɛ ni jäl kɛ kɛɛl kɛ kumɛ jäŋä. Ɛ ruac ma jɛn an dee go̱r dee lar yɛ kɛ waŋ nan waŋ kɛ köpɛ kä wa köpɛ baba waŋ kɛ kɔr ria̱a̱c. Mëë ci riey mëë cɛ ben kɛ wäär ci nɛ kɔn ca rɔ kueth jɔw gua̱a̱c ca rɔ kueth thi̱n ɔ. Cikɛ jiɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k. Mëë cikɛ jiɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k ci gat nya lɛw alɔ ŋa̱c ɛ ɣöö jiɛn ci na cikɛ jiɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kɛ jɛn tɛth dhɔr cɔal i̱ nɔk. Ram mi ŋäc nɔk bɛ ŋa̱c gat nya lɛw tɛk kä nɔk. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ bek kɛ mac ɛn ɛmɔ. Ci thuk köpɛ ca waŋ. Waŋ ɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn ɛ jäl kɛl kɛ gat nya lɛw la ja̱a̱ŋ gat nya lɛw. Ruɛy nhiam ɛn ɛmɔ rɛw dɛ mi dɔ̱ŋ diɛn. Ben ɛnan ci ben kɛ kɛ nɛy tëë kɔn tëë la̱r ɛ yiëk ɣöö ci wä kɛ liɛl kuaŋ ɣöö dee cikɛ cop. Ɛ kɛn kɔn ɛ nɛn yɛn kɛ mi luni ɣöö mi nan ɛ nɛn yɛn ɛ ciɛ mi cɔal kɛ AI, ciɛ AI. Tëëkɛ mi ca lat ɛ kɛn kɛ kɔr panɛ jɛ mi dɔ̱diɛn. Ca rɔ thur kä ŋuɔ̱ɔ̱dan ɛ thuɔ̱r kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Ɛ cop ɛ dan ɛ cop ɛ kä Lil Kuaŋɔlɛ. Kam Lil Kuaŋɔlɛ kɛnɛ Köpɛ. Ma tekɛ gua̱a̱th mi ca cɔl ɛ kɛn a Köpɛ ma ɛ border dan kɛnɛ i̱ di kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Lil Kuaŋɔlɛ. Gua̱a̱th ɛ cia nɛn te ni kɛ no̱r. Ciɛ puɔ̱nydɛ Köpɛ, but ɛn thur ni kiɛn ɛ kɔn ɛ kuɛ nɛn cikɛ cop kä Köpɛ kɛ thuɔ̱k. Cikɛ cop kä Köpɛ. Min bä kulɛ lar kɔn Division 20. Tɛ riet mi la lar ɛ naar. Cɛ wee ram ɛnan la nyuän. Ram mi la nɛn duɔ̱ɔ̱r bi lɔcdɛ cu ŋɛɛr kä bi cu wee ca bi luäŋ. Ala gua̱th ti kɔn ci nɛy tin kɔn cal kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ cop thi̱n dho̱ri kɔn diaal. Tɛkɛ mi cum ni jɛ kä tɛkɛ mi go̱o̱r kɔn ni jɛ, tɛkɛ mi go̱o̱r rɔɔdɛ rɛydan kɔn i̱ kɔn cal kɛ naath mi bi kɔn nyɔk kɛ nɔ̱ɔ̱ŋ gua̱th kɛl. Dueran ba ɣöö di la, dueran ba ɣöö kɔn canɛ kuɛ tɔɔni canɛ bil luäŋ. Mi ji̱ ram mi ti guɔ̱ɔ̱ri mi ti thi̱n. Go̱rɛ bi tɔɔni bi kuɛl. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn guudɛ. Cɛ ku cop pee dɛn täämɛ. Mi bi wun nuɔ̱ɔ̱rä jɛ ku guiy ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ mëë ca gɔ̱a̱r rɛy bɔ. Ɛn ɣöö jɛn ba lät kä jɛ. Ca ku la guäthdɛ kä ca fulfill ɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ jäŋä. Kɛ ɣöö nɛmɛ mi ca gɔ̱a̱r rɛy bɔ ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱rä bɛ la kuany kä Jinub Sudan ëëdan ɛ tha̱a̱ny ni jɛn. Min ci wun nuɔ̱ɔ̱rä jɛ ku ŋa̱c tɛmɛ kɛ ɣöö cɛ ku cop peekdɛ. Wun nuɔ̱ɔ̱rä tɛmɛ bɛ la̱t. Jiɔɔk ni kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Division 20. Wanɛ kuɛɛr kɛ tɔ. Wanɛ kuɛɛr kɛ tɔ. Kɔn nɛmɛ mi wä kɔn wä kuɛɛr tɔ kä banɛ gön pi̱w banɛ luäŋ. Duer a raan Division 20 mi biɛ wä guiy wä ɛ ci wä ku guur. Ciɛ nɛmɛ jɛ ni ca bi luäŋ. Ram mi la juɔc kɛ ram mi nyuur bi tekɛ bɛ kɛ guɛr buɔ̱ɔ̱rni. So bä i̱ jiök wä cuarɛ diɛɛr kɛ gua̱n an te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Ŋuɔ̱t kɛ mi tekɛ bi ba bä ŋuɔ̱t kɛ mi la lar jɛ yiër riet ɛmɛ kä one day bia ŋa̱c puc ɛ wä nyandɛ wä mɛ jɛ ni cɛ yɔ̱cni na kɛ mun mi thɛ taŋ. Ŋuɔ̱t kɛ mi tekɛ bi ba duŋdɛ wä ruac puɔ̱ny nɛn tämɛ banɛ jakä kui̱ ɛ kä social media. Kɛl bä lar yɛ gɔaa wä kɔn gör nɛ tɔɔŋ. Wanɛ tɔɔni. Wanɛ gör kɛ tɔɔŋ jiɛn tin kɔn in cɔal kɛ jiɛn tin ɣa̱a̱ŋ tin di̱t. Gör nɛ kɛ. Mi wä kɔn kä wä gör. Banɛ mi gɔaa la final one banɛ cu lat kä jiɛn canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä. Tɛkɛ thar jiɛn mi tekɛ tuari ti ca kop tuar ca ŋa̱c thin wä tuar derɛ wä wanɔ kä derɛ na derɛ kɛ cak. So ŋän ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi buɔ̱m a tet. Kä min buɔ̱m a ŋä tet ɛ wä ŋa̱c jiɛ thil mi ca ni lɛl yet ŋuɔ̱t ɛ yet. Ɛ wä ci nɛ kɔn cikɛ jiɛn. Ca gua̱a̱th ɛmɔ ca päl kɛn mi bä kɛ rɛɛ cäŋ a dɔ̱ mac kɛ rɛɛ yɔt kɛn. An ŋa̱c kɛ jɛ wä bikɛ bä rɛɛ ca ŋa̱c wä bikɛ bä rɛɛ ni nhiam ni wuni mi. Ma ŋa̱c kɛ ni jɛ wä bikɛ bä rɛɛ ni nhiam ni gua̱a̱th ɛmi ni mëë bä kɛ ca ŋa̱c wä bikɛ bä rɛɛ cikɛ bä rɛɛ. Duŋdɛ ɣöö yɛn ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ kä ɣöö ba buɔy ni di̱t ba ku yɛn yɛ. A ram mi jɛ ku go̱r ɛ gɔaa puc ɛn ɣöö mi ti kɛ cɔal ɛ kudɛ buɔyɛ kɛ mi ti kɛ kudɛ buɔyɛ kɛ kuɛ tak kɛ jɛn ɛ tämɛ ba cäl ba ku käp. Min dɔ̱ŋ diɛn in dee nyɔk kɛ mi dee lar kɔn tɛk kɛ ram kɛn mi ci thiec kä la thiec ni cia. Cɛ thiec ji̱ ɣac wee ŋu cua ko̱r cua tɛr kɛn rɛy lɔɔk kä mɔ. Kä cukɛ com ni wi̱i̱ kiɛɛr kɛ ko̱r. Ɛŋu cuk kɛ na wi̱i̱ kiɛɛr kä wi̱i̱ kiɛɛr i̱ jɛn gua̱a̱th nan te gaat kɔn tekɛ thi̱n. Yes, wi̱i̱ kiɛɛr i̱ jɛn gua̱a̱th te gaat kɔn tekɛ thi̱n. Lakin rɛy lɔɔk kä min liŋ yɛn ɛ rɛy lɔɔk kä kuɛ tɛm ni kä wuröör ɛ bän ni kä Aköbɛ wee thilɛ yiɛɛr thilɛ kiɛɛr. Rɛy lɔɔk kä yiaŋ kɛ jɛ kɛ ma thuri te ca kulɛ töl ɛ kɛn jur. Ɛn puɔl kɛ ti kɔn i̱ ciek kɛ wi̱i̱ yiër Padɔɔy, kɛ wi̱i̱ yiër Muɔ̱ɔ̱tuaat, kɛ wi̱i̱ yiër Muɔ̱ɔ̱di̱i̱t, kɛ wi̱i̱ yiër kɛ tetni. Ala kinɛni. Ca kɛ riɛt rɛc. Cikɛ thil pi̱w. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ca ko̱r ca dee tɛr gua̱a̱m thil pi̱w. Kɔn ŋäc kɔn ɛ gɔ̱a̱r ɣöö Aköbɛ jɛn ɛ ci nɛ kɔn cikɛ wä thi̱n. Ji̱ ram mɔ la thiec nɔn i̱ ciaŋ. Ko̱r ca dee tɛr gua̱a̱m thil pi̱w. Thilɛ ko̱r mi la kap kɛ pi̱w ciek kɛ jal wä na rɛy wei. Ciɛ mi la ka jɛ in lɔw la kap kɛ pi̱w kɛn ba pi̱w la rɛy ŋa̱t ni kɛ jɛr kiɛ. Bikɛ jiɛn bikɛ wä ni kiir. Mi cikɛ wä kiir. Bikɛ cop kɛ kɛn pi̱i̱kiɛn ɛ tɔ̱ Kiir. Ala wä cieŋ nɛn cop kä Kiir la cop kä wi̱i̱ yiër kɛ rɛw. Kɛ ci pi̱i̱kiɛn cikɛ thuɔ̱n in thia̱a̱ŋ. Ca ko̱r mi la cɔal kɛ ko̱r ma ca dee kap pi̱w. So wä na wi̱i̱ yiër kɛ tet kä mi naŋ na wi̱i̱ yiër bä tɛt ti gɔw ciek ɛmɛ ciɛ cu nɛn wä copdiɛn bä. Tɛkɛ ti ci tɛt ti kään tin. Tɛkɛ mi cɛ kɛ naŋ ni wä ki̱t ɛn namɛ bä kɛl bä mi la luäk nɛy tin diaal tin kɔn cɔal kɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r ciek ɛm ciek ɛ kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a yu. So ŋän bä yɛ la lär ɣöö kɔn cuanɛ ruac bathni thilɛ mi ci ni jiääk. Thilɛ mi ci ni jiääk. Thilɛ mi ci ni jiääk la gua̱n ɛn cia cop thi̱n. Yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö duŋ mi cärɛ kɛ mi. Canɛ nɛy ti kɔn kulɛ nyɛ kɔn canɛ kɛ la gua̱a̱t ti kɔn thi̱n. Kumɛ Jinub Sudan ciɛ cɛ pɛ̈ɛ̈n i̱ wal. Ciɛ canɛ jiɛ. Lakin kɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ dhuaar kɛn yɛn diɛɛl kɛ dhuaar kä kɛn yɛn i̱ tin bum ni kɛn. Ciɛ ma dee yɛ rɔ̱dun la tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛn diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ mi ci ni tuɔɔk kä yɛ. Kä nyiey yɛn kɛ tetkun kɛ naath. Ɣän bä yi jiök ɣöö cikɛ cop kä Köpɛ ŋän Nyandɔw cä panic. Ŋän puɔ̱nydä ŋän Nyandɔw ŋän raan Division 20 cä panic. An ci lɔcdä ku tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn cɛ ku cop peekdɛ. Mi cɛ ku cop in gua̱a̱ny cɛ cop thi̱n. Bi ram mɔ duundɛ ku mäc bɛ ku mäc ɣɔn. Kɔn diaal banɛ ku mäc ɣɔn bi ram mɔ duundɛ ku ɣɔn. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö jɛn a kär. Kä tin diaal tin kɔn in diɛw kɛ. Namɔ jɔw kɛɛl kä tin bä lar yɛ ɛn ɣöö kɔn cuanɛ ɣöö cuanɛ jɛ luth kuɛ la ɣöö kɔn lanɛ ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ lat. Lanɛ. Mɛ ci duɔth jɔwɛ cɛ lat cɛ gɔ̱a̱r. Lat mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ a ci ma lat mi duŋ ti lanɛ. Yɛn i̱ ti kɔn in te piny ciek, yɛn i̱ ti kɔn in te kui̱ yiër rɛy dhɔaaran kä Africa. Kɔn i̱ ti kɔn in te kui̱ mɛ ci nɛy kui̱da lat. Ci nɛy kui̱da lat kä manɛ tämɛ ŋuɔn nɛy kɛ mi lat nɛy. Ka̱n kɔ yɛ let down. Duŋdɛ ɣöö mɛ jam mɛ bi kɔn diaal lat kɛɛl. Run ɛn ti ŋuan kɛn bikɛ cop piny. Banɛ lat kɛɛl kä jɛn puɔ̱nydɛ gɔaa ɣöö ma ba ku lat ɛn tämɛ kɛ jɔamɛ jɛ la akɛrɛ. Jɛn ji̱ piɛny nɛmɛ jɛ la akɛrɛ. So tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn dee cuɔm na kɔn ɣöö cikɛ cop kä Köpɛ yɛn nɛy tin di̱t. Ɣöö cikɛ cop kä Köpɛ. Ciɛ jɛn guut waa. Ɛ ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä cap kɔn cɔal kɛ cap Köpɛ. Cap Köpɛ cia nɛn kumɛ wä cɛ ben kä Köpɛ. Bä yɛ la lär. Ala wur mi cɔal ciɛ kumɛ. Ala ja̱a̱ŋ cikɛ cop kä Köpɛ. Ja̱a̱ŋ cikɛ cop kä Köpɛ, bɛ kä Köpɛ ba bä nɛn i̱ yɛ kɛn. Jäl kɛ kɛ Anyuak tiɛ kɔn tɛ lär nɛy kɛ yɛ. Mun ni wä Anyuak tɔ̱tɔ̱ min bɛ kä Köpɛ, a wa ba kä ben kam a Köpɛ. Ba kä ben kam a Köpɛ la wä jäl kɛ commissioner diɛn mi ca rialikä. News ti kɔn lat kɛ jäl kɛ commissioner diɛn mi ca rialikä. Mi bi Anyuak community kɛn Köpɛ yiëë dhɔriɛn. Biɛl kɛ yiëë wa yiëë dhɔriɛn. Ruac yɛ dan la yɛn a nɛn kɛ gua̱a̱m ci wä ni mɛ tuɔk kɛ kɔr. Reason ɛ dan ɛ no̱o̱ŋ ko̱r ɛ ilɔkä. Mi kual a lar na wä yɛn cuarɛ bɛl yɛn lɔk thilɛ ko̱r mi cia tuɔk duŋdɛ wä dee dhil i̱ yɔn mac kɛ gua̱a̱kä mɛ cikɛ thuɔ̱k kä Pangak. Ca ŋa̱c ɛn gua̱a̱th dɔ̱diɛn ɛn go̱o̱r kɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ ba ka̱m ji̱ kɛ kɛ ti̱ri wa tɛɛr kɛ ni piny la. I̱ tɛɛk kɛ gua̱a̱th ti ci nuɔ̱ɔ̱rä kɛ mac mëë dan ti ka̱m kɛ ni kɛ kɛ. Dɔ̱r nan cɔal kɛ PG min kula dhɔran mun nan wa mun tɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Wa mun tɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Mëë cikɛ dan kɛ PG, mëë cikɛ dan kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pangak. Ŋäcnɛ diaal ti ŋuan kɛ jɛ ɣöö bikɛ ben rɛy lɔɔkä. Ɣöö bikɛ ben rɛy lɔɔkä. A jɛn ɛnan tekɛ jal nan a jɛl kɛ kɛ ɛn tämɛ te ruac thok danɛ. Ben ɛ bekɛ kɛ yɛn caap Köpɛ. Jɔkdun wi̱ni mi tämɛ ba yɛ moc kɛ bär. Ba yɛ moc kɛ bär ti bi nyieeny kɛ yɛ. Kä reason in tɛɛr ko̱r mi nyieeny kɛ na kɛ bär. Bär luny kɛ bä kɛ i̱ dhɔr nan cɔal i̱ Köpɛ i̱ dhɔriɛn kɛn bä ni kɛn dhɔriɛn. Ciɛ jɛ ni ɛn gat nya lɛw bi liɛw nan i̱ yuɔr rɔɔdɛ ɛn täämɛ. Bɛ wä kä thi ji̱n kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti. Bɛ wä kä thi ji̱n kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti thilɛ ram mi go̱o̱r jɛ kä kɛn i̱ diaal kɔn a tɔɔl. La̱t kɛ jɛ kɛ tiet kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ na kulɛ luäk kɛ ɣöö di. Kɛ ɣöö bɛ Köpɛ bɛ kulɛ cua̱th. So ŋän jiɔn yɛn caap ɛ ɣöö yɛn thilɛ ram mi a jɔɔdun. Yɛn caap Köpɛ ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ köör in jiääl a ko̱r ŋɔ̱ɔ̱n. Ca dhɔr ka̱m bär. Köpɛ ca ka̱m bär. Min cia kä nɛn walɛ cikɛ cop in gua̱a̱th nan. Ca ni bɛ tekɛ 4 days ciɛ 5 days thim ci kɔn ɛ liŋ. Ba wut bärä ba no̱o̱ŋ kä Aköbɛ kä ba bär diaal tin kɔn tin ni kä piny ca lɛ ba kä jiɔ biakɛ. A kuɛ tɛm ni ku yiër na ni kä Aköbɛ ni kä tiɛl la la bä ni kä Aköbɛ ni gidim ni kä Aköbɛ min tɔt. A bä ni ku yiër na ni kä Nyikaan. Kä dhor diaal kɔn ca la duel ŋuɔr diaal kɔn kɛ duel man bär. A bä ni rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Aköbɛ. Ko̱r nan nan kɛ Aköbɛ kä go̱r kɛ nɔ bi na cop wi̱i̱ kiɛɛr kɛ jɛ. Ɛ duŋ kɛ ba bär wä ka̱m dhɔriɛn. Wa dhɔriɛn. Kualɛ lar yɛ mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛ ɣöö thilɛ ram mi bi ɛ guiy ɛ ɣöö ŋäni wa̱a̱ kä kumɛ gat Nyalɛw, gat Nyalɛw thilɛ kumɛ. Mi wi̱i̱ wä jiɛn gua̱a̱du mɛ ti thi̱n ɔ. A bi jiɛn gua̱a̱du mɛ ti thi̱n ɔ kɛ wi̱i̱ kä kumɛ gat Nyalɛw, kumɛ gat Nyalɛw rɛyda kɛ Deŋ Di̱t. Mi wä waŋdiɛn wä raŋ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca ɛ go̱o̱r ɛ plan mi ca ŋa̱c ɛ nɛy diaal. Mi ŋa̱c kɛ ɛ nɛy tin kɔn kɛ kɔn ŋäc kɔn kɛ mi tɛɛr kɛ kɛ Jinub. Mi wä waŋdiɛn mi wä jɛ wä raŋ. A bɛ waŋdiɛn a bɛ raŋ kä wä jɛn pa̱nykiɛn ca bi lɛl gat Nyalɛw dɔ̱ŋ ba jakä deputy dɛ. An wanɛ bia cua kuany. Jiɔni yɛ di la liep amäni ɣöö jɛn ci gua̱a̱th cɛ cop. Ba yɛ ka̱m raar ci ɣöö ca yɛ bi ka̱m raar. Gua̱a̱th te yɛn thi̱n ɔ buɔ̱r rɔɔdun thi̱n cäŋ bi tɔt yɛ ŋa̱a̱. Mɔ yɛ nɛy kɛ time, mɔ yɛ Division 20 kɛ time. Mɔ yɛ nɛy kɛ time, yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ cap di̱t ni tewdun. Thilɛ ram mi päl kɛ mi cɔal i̱ cap mi ruac kɛ thoŋ kɛ mɛ ruac kɛ ŋämɛ ca ji̱ päl. Whether ti ma ciɛ thilɛ ji̱ ma ca ji̱ päl jiɔni yɛ mɔ yɛ nɛy kɛ time gua̱a̱th ciar la thi̱n ɔ. Nyuɔ̱rä thi̱n bia cu gaŋ ni gaatkun mi wee tɛ ba̱r mi wä ben kä yɛ bia cu nyuɔ̱th mi luɔl. Nyuɔ̱rä thi̱n. Mɔ yɛ nɛy kɛ time mäni cakɔ cop mɔ yɛ nɛy wä nɛy wä cop gua̱a̱th mia̱th thi̱n a bakɔ cop thi̱n. Ba yɛ ba ka̱m raar rɛy ɣöö kɛ mɛ te yɛn thi̱n. Ɛ jɛ ruac nan go̱o̱rä bä la̱r yɛn ɛmɔ yɛn ɛ kɔn ɛ la ca. Ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ ɣöö kɔn banɛ rɔ̱dan la̱r mɛ la thuɔ̱k kä kɔn Nuääri diaal. Cɛ kɔn ku nööŋ gua̱a̱th kɛl ɛ tämɛ ci matdan ku ben. Nuäär mi ku ŋuɔ̱t ɛ tämɛ la ɣöö jɛn tɛɛr raar rɛy känɛ mɛ. Cɛ kään ciɛ Nuäär. Kɛ ɣöö cäŋ ku tɛrɛ i̱ ban tämɛ ci gua̱a̱th li̱th bi ku ben ɛ tämɛ bi ku li̱w ɛ tämɛ. Ji̱n min tɛrɛ i̱ bi ku li̱w ɛ tämɛ. Ɛ ɣän i̱ cia ci wä nɛn ɛ tämɛ kä min ca lat dee wuni ja̱a̱n ti kɔn ca cia mi nan kä page. Cɛ rɔ jal kä social media kɛn gar ti kɔn ca ku thuŋ accuse. Ŋäc nyandɛ pal mɛ cɛ ruac cɛ ŋäc dan ɛ loc kɛ di na jɔɔri. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Di na jɔɔr mɛ wuɔc kä jɛ kä governor. Mɛ wuɔc kä jɛ kä Jɔŋlei. Ci gaat ja̱a̱n i̱ wuur thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö di na dee la kä sijin. Thilɛ ma ka̱n ca puɔ̱nydɛ män ɛ ɣöö di na cɛ yio̱w cam. A wä yi di na yio̱w cam. Cua go̱r ɛ ɣöö jɛn dee gat ɛmɔ dee yiɛn ciɛ dee cuɔt piny. Kɛ ɣöö duŋ di na kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ. Gaat Nuäär ti kɔn in guɛc kɛ kɛn ruun ɛ ɣöö kɛn tɛkɛ mi diɛ wä lät kä naath ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö bikɛ get away te dee diɛn ɛ tämɛ kɛ yɛn wä ki̱t ɛmɛ tekɛ wi̱i̱ kɔam. Cieŋ a jiɛc kɛ di na cä ruac ŋä nyandɛ wä mɛ mi la ciɛ ma rä riet la ka car kɛ kɛn ba ŋa̱c ɛ kɛn. Ram mi li̱ŋ la ŋäc jɛ gɔaa wä mɛ lat kɛ mɛ ɛ mi bi wä ben run. Ba ŋa̱c ɛ kɛn cɛ yɔal ɛlɔ̱ŋ. Cɛ di na jiɔ di na ya cɛ jiɔ kɔm a mama wi̱i̱ rɛy kɛ jɛ mɔ. Ciɛ kɔm a kam ŋa ni ji̱. Go̱r kɛn i̱ duɔ̱ɔ̱m i̱ ba bä jiön i̱ ji̱ kɔ ji̱n mëë ci wä raar i̱ wec kɔ di̱t na yɛ citizen. Ɛ citizen duŋ America. Kɛ wä ŋäc kɛ jɛ ram kɛl mi dee wä dee cieŋ kä America cɛ dee luc raar cua wä pel jɛ wä kɛ ji̱n kuäär. Go̱r kɛn i̱ duɔ̱ɔ̱m i̱ ba wur ɛmɛ cua lɛ di̱t na jiɔak. Ba lath gua̱a̱r nan lath kɛ gaat kua̱r lath kɛ kua̱r Jinub Sudan tin kɛ wä gaat kɔn kɛ gua̱a̱r mi a ben dee na lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ. Kɛ wä min Nuäär kä dɔ̱ŋ dee tɛm bɛ lat run jɛn ɛ pɛl kɛ ni di̱t na rɛy ba wä kam kuälen. Kuälen mi thil yio̱w. Cä ruac tin ɛlɔ̱ŋ. Mëë latdä jɛ cieŋ ɛ dan ɛ latdä jɛ cuɔ̱n ɛ ti ŋuan ɛ kɛn cukɛ käny kä ŋä nyandɛ ɔ ŋu. Lɔw go̱n ɔ bikɛ cieŋ ɛ la tul känɛ ni. Mi ca lɔw ca kälɛ moc kɛ kɔm mi di̱i̱t mi ciek kɛn ɔmɔ di rɔ ruac ni ji̱n thi̱n ni nɔnɔ nɔmɔ nya. Di nä yɛ dämaar kɛ riɛm. Bɛ thok duëël ɛnan ca ŋä dap thi̱n. Kɛ ɣöö la nɛɛni duɔ̱ɔ̱r ji̱ raan biɛ nɛn ɛnan. La lat jɛ run ti̱ti̱ ca bi wee gaat kɔn kɔn rɛy kar kɛ lat. Jɛ mɛ cɛ cop ɛn ruac nan lat kɛ accusation nan lat kɛ wur nan ciɛ mi tɔt. Min ca ku thuŋ accuse kɛn ti diaal kɔn cäŋ ni ɛn puɔ̱ny nɛn lo̱l nyɛ kiɛɛrɛ dan la ruac. Ɛn la bäk raar ba kɔn luɔm kɔn nuääri. Ruac jɛ la ɣöö lar jɛ ciek kɛ riet dan ɛn lär ɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö kɔn mi wee kän canɛ bum tetdɛ kɔn wur mi yal Salva Kiir Mayardit ɛ can riɛwdan. Mi wa kɔn juɔc ba kɔn juɔc kɛɛl kɛ Salva mɛ ba kän canɛ lɛl canɛ rɔ nyɔk ɛ ni̱n ɛ lɔ wä banɛ la kua̱r. Kuäärɛ bi ben ɛ bɛ ben kɛ nɛɛkɛ. Kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö yɔ̱ɔ̱th kɛ nɛkɛ ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱diɛn tämɛ kä gaari. Nɛy diaal kɔn te rɛy ci gua̱a̱th cɛ ben kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö ji̱ raan la bumi kɛ nɛɛku. Mëë pen kä ɣöö jɛn bakɛ cieŋ jiäk kä bakɛ nyuɔ̱th ɣöö kɛn ci nɛy yɛ nhɔk. Ɛ duun ɛn kiɛn ɛ ti nɛ kiɛn ɛ tekɛ gɔk bɔk kɔt i̱ kɛn mëë la juɔc kɛ ba thokdiɛn kɔn pam ni kɛn ɛ kän wur jiäŋ ɛ täw ni dɔl. Gua̱a̱th in ca nɛɛkiɛn kuɔ juɔ̱r naath ɛ kɛn ca kuɔ juɔ̱r mäc tin di̱t tin kɔn in ti ci dee nyic kɛ gaat kɛ kilɛɛcni. Mi ca nɛɛkiɛn ku juɔc kɛ kɛn gaat Nuääri la kɔn bɛ raar. Number one kɛ gaat Nuääri. Ci gua̱a̱th ci bɛ tämɛ kɛ kui̱diɛn. Jɛn ɛn yɛn ɛ kɛn ti diaal ɛ kɔn ɛ la ruac nani nyan na yäŋni. Ti la lo̱ŋ ni ram mi ci cia mi tɛkɛ mi jiääk mi ca gɔ̱r mi ca lat kɛ kui̱ Nuääri. Bɛ bä raar. Bɛ cia la wee nyuuth jɛ Nuääri puc wee Nuääri kɛ useless people. Ɛ ca lar wee Nuääri kɛ duaar. Kɛ nɛy tin diaal ɛ kɔn ɛ te rɛy tin te kɛ position ni. Right now. Ci gua̱a̱th cɛ kɛ kui̱diɛn. An ciɛ mɛ banɛ la̱t ɛlɛ wee kui̱ kɔn. Kä jɛn kɛɛl ku gɔaa ni jɛn bɛ kɛ ɣöö ti diaal kɔn lat kɔn kɛ kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ naath. Banɛ kɛ kula wanɛ car bi ram ɔ nyuur thar jiaacdɛ kä bi wi̱cɛ käp inɛ kärɔ̱. Kɛn bikɛ nyuur kä.